Хула хӑтлӑхӗ пиртен кашнинчен килет. Шупашкар ӳнерҫисем ҫак шухӑша кашнин патне ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ вӗсем юратнӑ хулана илемлӗ ӳкерчӗксемпе капӑрлатаҫҫӗ. Тӗп хуламӑр стена ҫинчи ӳкерчӗксемпе капӑрланать. Хулан тӗрлӗ кӗтесӗнче пӗрер ӳнерҫӗ тӑрӑшать. Георгий Кулешов вара пӗр вырӑнта тӑма юратмасть. Ҫавӑнпа ытти ҫӗрте те хӑйӗн йӗрне хӑварма васкать. Вӑл мӗн пӗчӗкренех ӳнерҫӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫул иртнӗҫемӗн арҫын хӑйӗн ӑсталӑхне аталансах пынӑ. Хальхи вӑхӑтра унӑн ячӗ пӗтӗм республикипех сарӑлнӑ. Георгий Юрьевич хӑйӗн картинисене ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн мастерскойне е арчана пытарса хумасть, час-часах куравсем йӗркелет. Ытларах Чӑваш патшалӑх университетне курма килекенсемпе тӗлпулусем ирттерет. Георгий Кулешов тӑваттӑмӗш вунӑҫуллӑхне ӳкерӗве халаллать. Чи малтанах вӑл машина тӑвакансен тата агрегат завочӗсем валли реклама плакачӗсене йӗркелесе ӳкерсе панӑ. Унтан хулари культура ҫурчӗсем валли кинорекламӑсем хатӗрлеме пуҫланӑ. Ӳнерҫӗ хӑй вӑхӑтӗнче театрта та ӗҫленӗ. Унта вӑл спектакльсем валли реквизитсем ӑсталанӑ. Унсӑр пуҫне хӑш-пӗр рольсенче выляма та тӳр килнӗ. Георгий пурнӑҫ тӑршшӗпе этемлӗхшӗн усӑ тума тӑрӑшать. Хальхи вӑхӑтра та вӑл аллине усса ларасшӑн мар. Коммуналлӑ хуҫалӑх сферине ӗҫе вырнаҫса ӳнерҫӗ картишсене тата подъездсене илем кӳрет. Кӗске вӑхӑтрах Георгий Юрьевич пилӗк трансформатор подстанцине капӑрлатма ӗлкӗрнӗ. Унсӑр пуҫне вӑл хӑйӗн ӳкерчӗкӗсенче пурнӑҫа вӗрентекен ӑслӑ сӑмахсемпе те сӑнлать. Тен, ӳкерчӗк ҫинчи сӑмахсем ҫынсене тарӑн шухӑша ярса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратӗҫ, тет ӳнерҫӗ. Георгий Кулешов хӑйӗн ӗҫне питӗ юратать. Чунне парса ӗҫлесе ытти ҫынна илемлӗхе, ҫынлӑха тата ытларах туйма хӑнӑхтарать. Вӑл тӑрӑшнипе пирӗн тӑван хула та ҫуталать, ҫунатланса каять.